Nyob zoo na ib tsoom saib na, hnub no peb tuaj mus ua si puag tim Xais Xum Npum na. Qhov no yog ntawm lub Moos Hum na. Peb tuaj mus ua si puag nraum lub pas tauv na, lub pas tauv no yog lawv tauv puag pem Npab Pub los mus na, ceg dej ncau los rau qhov no na. Ces peb tuaj ua si qhov no, muaj ib co nkoj nyob qhov no, cov nkoj ntau tiag tiag lawm. Cov nkoj no kuv tsis tau luag caij na, ces lawv caij mus lawm kuv cia li nyob qhov no ntsia xwb. Cov tsheb lauj, ntej lus cav lauj, nres pawg lug tej no ces yog tib co tuaj mus ua si nkaus xwb na, ua si noj ntses xwb na. Txoj kev tuaj nyob puag tim no na, puag tim qhov liab liab puag tim no, taug puag pem lub hav pem tuaj na. Lub tuam txhab tuaj tauv lub pas dej no uas hluav taws xob no, nyab lawv ob lub zos nyob ntawm no na, nyab lawv ob lub zos nyob rau ntawm ceg dej no. Ntau tiag tiag lawm. Lub tuam txhab no pab nyiaj rau lawv ua lawv nplua nuj tas li na. Lub pas dej zoo li qhov nej pom no xwb na, lub pas dej yav no nyob pem hau xwb, yav no yog ua lub kwj ha ces yav no nws pom zoo li no. Ces muaj muaj nroj muaj muaj ntoo no na. Ces cov tib neeg ces luag tuaj ces caij nkoj nqis hav xwb. Puag nrad li, kuv yuav thaij ib lub tab tom los txog puag nrad na. Lub puag nrad yog ib lub uas ceev tshaj plaws tiag, los txog puag nrad. Yuav los lawm pem no na. Lub ntawd tej zaum nws yuav tau ntses na lub ntawd na. Qhov ntawm kuv nyob ntawm no yog ua ib lub nkoj thiab na, lub no lub nkoj tab sis ua lub tsev. Ua lub tsev lub no mas neeg coob coob ces mam muab hlua daws ces thawb tom plawv xwb na, ces mus noj ub noj no lom zem tom na. Tab sis qhov no muab khim na. Ub, lub tid tsis los tim no na, lub tid no. Lub tid khiav nres tid na. Cov nkoj pawg lug li no na, lub no ib lub nkoj zoo tshaj plaws thiab tsis nkha dej na. Thiaum nkoj qhov no pem nres pawg lug no, lub no yog ib lub loj tshaj plaws lub no. Nyob rau ntawm thaj chaw no ces lub no yog lub loj tshaj plaws. Ib lub no na, lub no ces xyov dej nyab tag li no lub no na. Li no xwb ib me ntsis lawv mus yuav ntses los peb noj ntses mas rov qab thaij txuas ntxiv lawm. Tam sim no lub nkoj lawv mus yuav ntses los txog nrad na, tam sim no lub nrov nrov ntawd ntag na, lub tsis khiav los txog ntawd ntag na. Lub no ntag na, lub mus yuav ntses na. Los lawm ntag, yuav saib seb tau cov ntses loj ntses me na, los yog seb tseem yog los qhuav xwb na. Qhov no yuav los ntawm lub tsev no ntag na. Tam sim no nws pib lem los ntag na. Los kiag qhov no ntag. Mus yuav twb tsis tau ib xuab moos na, mus qhov no puag nrad na. Los mus kiag qhov no. Ntev nkaus. Lub no ntag na, lub mus yuav ntses los na. Yog kawg, yog thawj npag xwb mas yeej keej kawg li ntag na. Keej kawg. Thawj npam heev ces yog keej kawg li ntag, yog ntau npam mas tsis hais. Kuv twb ntshai tsam ib pliag neb tshum lub no na. Txog na, hnab ntses yog hnab uas ntawd na. Kuv mam coj peb mus saib hnab ntses na. Qhov no lawv ua lub tsev, ces nqa lawv ob tug ntawd na. Peb rauv taws qhov no na, rauv taws qhov no npaj yuav ci ntag na. Pab tuaj noj ua si nraum no ntag na. Xiam zog me ntsis rau qhov tias hnub no ua cas ho tsis tau yog vas thib 1 es lub 2021 na. Lub qhov cub no na, nkawd mus nqa tau ob tug nyuag li no los na. Lub tsev yog lub no, lub tsev uas lawv ua lub tsev nkoj na. Tej nkoj ces pw lug li no na, tej nkoj na. Lub no yog lub nkoj pais xam, lub no lub nkoj xa neeg na, lub no na. Ib hnub no lawv xa ib lwm neeg na, qhov no na. Xa neeg qhov no mus tawm puag tom Moos Kauj na. Lub no na. Lub nkoj loj loj yog lub no na. Tsis muaj rooj zaum li, ua li no xwb. Lub no thauj tau lus cav tib si na. Cov lus cav tuaj nres thauj khoom pawg lug no yog cov no yog cov yuav mus hauv lub nkoj no mus na. Lawv qhov no mus puag nrad. Tus nkoj dawb vog hauv no na. Lub no lub loj tshaj plaws nyob rau ntawm qhov no pawg no na. Nkoj ces pawg lug li no xwb nkoj no. Lub no yog ib tug txiv ntxawm nws sim nyuam qhuav thawj npam xwb nws tsav lub ntuab no mus na. Los yuav luag tshiav lub daj daj no tiag tiag. No xwb na, ib pliag peb kheej vaim tshiab mam rov qab tso rau na. Tam sim no los mus txog rau ntawm qhov peb ci na, ces peb rauv lub qhov cub no ces ci rau no na. Ces tab tom yuav npaj ib daim ntxaij nram hav no ci ib qho ntxiv thiab na. Ces peb tuaj noj tom hav zoov na. Ntsia mas yuav ntxim qab kawg na ib tsoom saib na, tab sis mas tshuav qhov tawm sim na, tshuav qhov tab sis. Tab sis yog dab tsi? Tab sis vim tias cov ntses no nws yog cov uas xub tuag los lawm na. Peb tsis mus yuav tau los ces cov li no na. Qhov ci ib leeg ntxaij nram no ntxiv. Nyob ua li no xwb mas. Ntxaij no ntxiv na. Tam sim no lub nkoj dai xam no yuav mus na. Tam sim no nws yuav xa cov neeg no mus na. Thauj ob lub tsheb cav thiab na, lub no na. Nrov npaum nkaus li lub tsheb na lub no na. Mus na. Mus li qhov sawv daws pom no na. Pais kiag lauj. Mus qhov no ces mus lawm puag npab npom na. Pais kiag lawm. Mus kiag li qhov pom no lawm. Ntev tas zog thiab lub no na. Kiag lauj. Cov no yog cov neeg peb tuaj ua si na. Ua si. Cov no tib co poj niam nkaus xwb, peb cov txiv neej yog cov tshab pem no. Tshab plaws rau ob daig ntxaij na, thiab tseem ci ob peb lub qwj thiab na. Tam sim no tshav tab tom kub tuaj mus thiab ces xyov peb yuav nyob li cas. Cov ntses no tsis paub npe li na, zoo nkaus pas moob tsis yog pas moob thiab na. Lawv tias yog cov pas xuj no na, cov no na. Tuaj ib lub tsheb dawb dawb tuaj txog qhov no thiab na, lub no los yog tuaj mus noj ntses ib yam nkaus na, lub no na. Tuaj ib tug aub thiab na. Tus aub no yog tuaj khawm pob txha na, tus aub no na. Leej twg tuaj nrog kuv saib kuv khiv no ces lom zem xwb xwb hnub no na. Hnub no mas ib nyuag xiam dais me ntsis yog hais tias lawv yog vas thib ib thiab mas peb khaub daus kiag nraum hav zoov no thiab. Tam sim no los txog kheeb tos peb yuav noj na, tam sim no na. Ces lawv cov uas poj niam tab tom rau ntawm no na. Thaum puag ta ces yog ci os, tam sim no peb yuav noj na. Ntxim yuav lom zem thiab qab kawg na ib tsoom saib na. Nej ntsia peb noj me ntsis mas qab xwb xwb li na cov no na. Cov ntses no peb yuav los na. Yuav kom qab tshaj mas yog peb tuaj mus muab peb tus kheej mas thiaj li qab. Tab sis mas lub sij hawm tsawg no ces tsis txaus na, ces peb thiaj ua li no. Ces cov no na, tam sim no peb tso li no na, ces peb yuav noj ua si txais tos xyoo tshiab 2021 no na. Npaj lawm na, 2021 no ces kom peb tsuas muaj noj muaj haus zoo no mus kiag xwb na peb cov no na. No, nyuag dej haus nyuag keeb ua si na tej no na. Tam sim no peb npaj yuav noj lawm na. Tam sim no los txog kheeb tos peb yuav noj na, tam sim no na. Ces lawv cov uas poj niam tab tom rau ntawm no na. Thaum puag ta ces yog ci os, tam sim no peb yuav noj na. Ntxim yuav lom zem thiab qab kawg na ib tsoom saib na. Nej ntsia peb noj me ntsis mas qab xwb xwb li na cov no na. Cov ntses no peb yuav los na. Yuav kom qab tshaj mas yog peb tuaj mus muab peb tus kheej mas thiaj li qab. Tab sis mas lub sij hawm tsawg no ces tsis txaus na, ces peb thiaj ua li no. Ces cov no na, tam sim no peb tso li no na, ces peb yuav noj ua si txais tos xyoo tshiab 2021 no na. Npaj lawm na, 2021 no ces kom peb tsuas muaj noj muaj haus zoo no mus kiag xwb na peb cov no na. No, nyuag dej haus nyuag keeb ua si na tej no na. Tam sim no peb npaj yuav noj lawm na.